elapha kude kufutshane naxa ungena eQonce, formerly known as King Lamstown. Esi sikolo ke sisikolo esisaziyo ba in 2 weeks back bekhe safumana i-reports malunga apha ku Mr Machaye sithi kukho i-reports ezithi utisha uprincipal walapha uthetha ngoba ufuna ukukhupha bonke abantu abamnyama ibe sisikolo samakhaladi. Sazama kungenelela leyo into kwaye wacaca uba uDepartment of Education uthi uyilungisile. Namhlanje kwakhona siyaphinda siyabizwa siza apha eBreytbach Senior Secondary School malunga nomntana omnyama ke ngoku ogqothiweyo ngenxa yefowuni, but i-details zayo kakuhle so ziva kakuhle apha kumama kunye noMr Machaye. But eyona nto yenza uba size apha kakhulu ngamandla is because of la previous case lena wayithe ufuna ukhupha abantu abamnyama and now ukhupha abantu abamnyama, and ingathi ke nale case idibanisa amakhaladi plus nomuntu omnyama, but yena wachoose uba mangakhethe elicala. But bawundikorekisha if ndirongo mama ungubani igama lakho? Igama lam mna ndinguNodabephi Mavelethona. Mama ulapha esikolweni, umntana ukhutshwe nini esikolweni? NgoLwesihlanu. Last week. And xa bemkhupha esikolweni or wena uyifumene njani le nto uyakhutshwa umntana esikolweni? Ndifonelwe ngumakazi wakhe Efre eyobeleka ndisestendini. Mna wathi mama uSisiphe uyakhutshwa esikolweni, kuthiwa ufote omnye umntana. So ke ngokuthiwa mawukhawuleze kuyiwe phaa uyakhutshwa esikolweni. Ndafuna ukuza ndakhe ndathinga zibakho ndisestendini. Isitendi sendiphekile nombona. Ndathi kuye makandithumelele le fowuni ebefonela ngayo lapha esikolweni because bendifuna ucacisa uba ndizokwazi uza esikolweni. Wandinika ndahamba ndiyothenga i-airtime evenkileni ndayifaka ndafowunela apha esikolweni ndabanjwa esikolweni. Ndathi ke mna ndingumakhulu kaSisiphe, so ndifuna uvuba kwenzeke ntoni. Kwathiwa mama iza izomthatha uSisiphe ufote omnye umntana elele. Wawugqiba waposta. Ndithi ke mposte wathini? Hayi mama inkulu iza and uyakhutshwa esikolweni kwanamhlanje. Now sithathe ke siyibuyisele umva. Isikolo esisisikolo esinjani mama? Siyi-boarding school le. So oSisiphe bahlala apha ngaphakathi kwesisikolo. Uyakhutshwa apha ehostel. Ehostel yalapha. Kwathi uyakhutshwa apha ehostel. Ukuzomthatha uzawube sowujikana. Okay. And umama womntana uvule i-case emapoliseni. Yinto ke yendenza uba ke ngondiqomba ndiyeke ke ngokuba ufuna ungezi. Okay. Ndaphuma estendini ndakhwela iteksi. Umama yena uzithengisela umbona eCangwendlela eQumrha. And wasuka from all the way eQumrha to apha eBreytbach. Uzothatha umntana. Exesha ufika umntana imeko injani exesha xa ufikayo? Ndifike mna apha kwabuzwa apha ndizothini. Ndachaza into yoba ndingulaa mama befonela kuthiwa mandizothatha umntana ofote omnye umntana. Ndangeniswa ke eofisini. Xa ndifika apha eofisini kwathiwa i-Afrikaans kwazi uthetha i-Afrikaans ndathi andikwazi, English ndathi andikwazi andiye esikolweni. Kodwa ke ndizafunela ke umntu otolikayo. Ndachazelwa ke uba umntana uye wafota omnye umntana elele. So ke isigqibo salapha esikolweni baye badibana bona bathetha. Isigqibo salapha esikolweni kwakuthiwa umntana apha ehostel bawenze into erong uyagxothwa. Ke mama uzohamba naye ke ngokumntanakho wangoku. Ngubani othetha le nto kuwe? Bekulaa office ndikhandibuza ungubani na. Okay. Kuseofisini. Usenocingela mhlawumbi ngayinqununu le bethetha nayo? Mhlawumbi ndiye ndacinga noba mhlawumbi nguprincipal. Nguprincipal. Akhandibuza uba ungubani because kaloku benditolikelwa ngomnye omnye utitsha. Okay. Naw baxelela le nto uyafika apha esikolweni xa uye udibana nomntana unjani umntana? Kuthiwa xa sawugqiba uthetha kodwa mandihambe ndiyomthatha. Ndidibene naye phaa emile because besesiphuma isikolo ngalaa xesha. Xa ndithi thu ndingakathethi naye wabe selila. Walila ke ngoku xa ndimbuza sisiya phaa wathi yena wakhala wathi yena akhange kube mfotile yena akhange amposte.
wabelila ke kukho nabanye ke besithi ke abanye nayi mani le nto besitshilo sathi izawuphuma nawe sisiphe kuba wena 14 and le nto bengoku befota bunganafoni yebo batsho ka bunganafoni ngoku and besidilithile le nto asiyazi ke ngoba ipostwe ngubani. Xa ngokumngcambazisa kwakho ke ngokumntana lona mama kuthiwa ufote ngefowuni yomnye yena engenafowuni ngokuva kwam and le nto isenziwa ekudlaleni usho bebedlala bengabantwana bathi xa seziilanti ziphumile iilanti ii-pictures ezo bavumelana bebonke uba azizobambi irongo le nto yenzayo izovela kakubi icime so lo wefowuni ke ngowazicima ipicture batsho ke ngokuthi uye wacima wababonisa uba uzidilithile ipicture and ngoku kuvela kwa this picture bekuthiwa zidilithiwe injalo cause mna ndikhange ndikwazi ukuncomba apha kootitshala cause ndibhidwa kokwakutolikelwa uyabona khange ndikwazi uncomba xa ndibuza apha emntaneni uthi siye saqomba le nto irongo sathi makadilithe umnikazi fowuni so ngokuba uposte njani asiyazi baba besithi naba abantwana ebengekho lo ifoni yakhe ibingekho ifoni kasisiphi akanafoni ngelaa xesha ndabe nam ndingqina ngoba ebenganafoni ngoku beyipeyi kulaa kwempelanyanga bebebuyile wathi ufuna ifoni ndapeya ndamthengela ifowuni ndawugqiba laa fowuni ndathi ayizovulwa ayizotshajwa izothini yalinda yena ke ngoku bekuphela inyanga yale uyifumana ngoku ke ngokuphela inyanga le bathi ke abantwana biseyikhona le nto and ke ngoku mama ngokurhanela kwenu nirhanela uba lo wefowuni uye waphinda wazivula ezanto or mhlawumbi khange bezidilithwe yaba nguye ke ngozikhuphayo umntu lo wefowuni because bezidilithiwe ngoba ke lona khange abe nefowuni bangakwazi uposta inoba njalo andikho sure ukuba kodwa mna ndicinga into yoba inoba ngulo wefowuni uba bedilithile usawugqiba udilitha ke ngoku yangubani ophinda oposte aphinda poste so umntu onoposta ngumntu onale fowuni ngumntu wefowuni yena mntu ewefowuni ndicinga njalo ndiyazi Okay, we will be quick. Okay, Mr. Machaya, there's Prince, I think acting principal law. Mr. Machaya, unive njani na as a human rights land? Mhlekazi, i-Human Rights Forum sine Human Rights General Workers Union, sine Human Rights Civic Association, and then sine Human Rights Student Movement. Siveke thina ke lento from WhatsApp group ye Human Rights Student Movement. And kusithwani khona because apparently if no confirm lento there were rumors not really there were ilandika izinto bezithetha about esikolo ba 2 weeks back ezithetha about oba utisha uprincipal lo walapha unezityholo zoba ufuna ukukhupha bonke abantu abamnyama and ashiya abantwana bamakhaladi. Yes, I can confirm into yokubana kusenzeka le case njena sine case ebesisayiphethe apho isikhalazo isesokubana uprincipal walapha kwesi sikolo osekwi-suspension uye wa-issuisha a voice note esithi ingxaki apha kwesi sikolo ngabantwana babantu abamnyama yena uzawubuya from i-suspension and agxothe bonke abantwana babantu abamnyama kwesi sikolo and yena ufuna esi sikolo seremaine isisikolo samakhaladi. So besisenalo complaint besisabhiziyo but ke sa-engage ne-Department of Education. I-Department of Education yathi the matter has been resolved but ke ngoku abantwana ba-implicated kulaa nto
bona bathi it is not resolved ngolu hlobo yenziwe ngalo because they were not even part yokusonjululwa kwalo problem. That was, So that so- was the case yala principal lo suspendiweyo. icase yala principal lususpendiweyo And ususpendelwa lento ebeyithethile okanye ususpendelwe enye into. ebesuspendelwe enye into. Ngova kweni ibinto But then ke ngoku loo nto beyisuspendelwe siva ke kusithiwa igqityiwe yona ngoku uzawubuyela esikolweni. Now before abuyele esikolweni was caught on kuloo recording esithi akabafuni abantwana babantu abamnyama kwesi sikolo benza ingxaki uza kubagxotha ubuya kwakhe. Okay. So besisenalo complaint and other complaints ke zabantwana ezithi bayaferishiswa bona abantwana babantu abamnyama, and also there was a strike esenziwe zii-parents zamakhaladi kweso strike nalapho banengxaki nabantwana babantu abamnyama. So there is inantsika i-racial issue apha kwesi sikolo. Then ke ngoku kwenzeka le icase yalo mntana uAsiphe nayo ikwa-involva umntana wekhaladi nomntana womXhosa. Okay. uAsiphe lona ugxothiweyo ngumntana womXhosa, and istory esisivayo njengoba umama besitsho into yobana kuvakala into yobana lo mntana uAsiphe uye wafota omnye without ipermission yakhe ebelele, and engekho sesimeni sokokubana angafotwa akhutshwe esidlangalaleni. Yes. But baphinda ke bengabantwana bebeyenzele ekudlaleni kwabo bathi no le nto lena irongo mabazidelete. Zadelithwa babona bonke uba zidilithiwe ezi pictures. Ukuba ke ngoku a week later kuzobakho ipicture or pictures nama ndiyazi kodwa ke ezithe zangena ke ezajikeleza apha esikolweni. Now ke ngoku Friday lo sisuka kuye uye wabizwa uAsiphe bizwa yi-acting principal no matron baphethe ihostel kuba ke uhlale hostel. Waxelelwa into yobana wenze into erongo and le nto lena ingambambisa, so badicayida into yobana mabamgxothe. Wathi yena hayibo andenzanga nto mna, into ebendiyenzile iye yadilithwa, so andizuyazi lena ke ngoba yenziwe ngubani and andinafowuni utsho. So benzayenza ngeyiphi tool. And the person oseculateyo is the person onale phone if ezenziwe ngayo. Akukho mntu uyaziyo because i-investigation ayikenziwa. Okay. Usuke wagxothwa without investigation. Okay. And lo onefowuni akakhange yena anantsiko abizwe and axoxiswe ngaloo nto kuba beyenza bebonke and ke ngoku bazidelita and then ke ngoku zazoseculator njani eza pictures. And I guess Nguye umntu onefowuni and ke ngoku yena akafakwa etyaleni. and I guess that's the reason ulapha ke ngoku oba ukholelwa uba akhona amalungelo kaAsiphe anyashwayo isisikolo. Ewe, isikolo okokuqala kufanele uba siphande phambi uba sigwebe. Khange kubekho any investigation, khange kubekho tyala elixoxwayo. Abazali nanku umzali khangabizwe kuthiwe umntana wakho wenze uzuze ngedate ethile uzuze kuzoxoxwa elityala. Asiyazi uba yinto eyenziwa njani but ayikho semthethweni indlela eyenzeka ngayo, and thina human rights we feel into yobana lo mntana makabuyiselwe esikolweni and yindawo yakhe yohlala le. So ukukhutshwa kwindawo yohlala without notice and without any legal steps because khange kuxoxwe tyala apha
So it's wrong. And mkhuluwa ke ngoku kuleyo into ya understanda yoyifumana kwenu nayifumana icase nazifumana ingcombolo ngefamily kaAsiphe xa nisiza apha kuprincipal uthini? Into esiyenzileyo siye safilisha ubana masingavele size kuprincipal sisikolo sika-Department of Education, masithethe ne-Department of Education. And sithethile ke nayo i-Department of Education sayazisa into yobana kunge-weekend but the matter is urgent. Sadlulisa nje i-message uba babe aware that on Monday we will be coming for a solution to this problem. Then ke ngoku namhlanje siya safowunela umama uKhalimashe ophethe kwa-education. Umama uKhalimashe uthi they are following up the matter. They are waiting from uprincipal into kokuba abanike i-report. Okay. Because they don't have a background of the story. Then ke we highlighted into okubana this matter is urgent as it is because lo mntana uphumile esikolweni and yena akafundi njengoba ngoku yena namhlanje usuka eQumrha ufika sekungo-10 apha eQonce. So uzas-attenda njani isikolo? So this is a way of denying her i-right to education and also i-unlawful eviction into yobana umuntu akhutshwe kwindawo ahlala kuyo without any processes, without even a notice. Now that nifikile apha ifikile ifamily pha ku-ofisini nazapha esikolweni niye nahoyekala because ndifike apha nikhalaza ngexesha ekudala nilindile uprincipal kuthiwa ubhizi ngezinye izinto zesikolo. Besingekahoyakali kuba uprincipal bekusithiwa uyabhalisa. So besisalindile ke and then sihleli ke apha kuba soyika ukuphula umthetho sihleli ke apha egeyithini ukwenzela into yobana isikolo sisivumela uba masingene. Kodwa ke I can confirm into yobana u-acting principal usuka apha ngoku uzosibiza uthi uready ngoku for usihoya. Asiyazi ke yozala nkomo nina. And i-department nayo isalandeleza izinto nayo nisalindile sisalindile uba i-department ibuyele kuthi because ibisithi ilinde i-report from uprincipal. Sawuva ke kuprincipal bana ingaba seyithumelena loo report kodwa ke into esiyileqayo is that this matter be resolved today. And because lo mntana needs to go back eklasini affectekile na psychologically usuka lile akwazi uthetha ya into enjalo efunisa into yobana lo mntana abuyele esikolweni. Then ityala lakhe livulwe kakuhle where there will be i-management team yesikolo, SGB and representatives zabantwana student representatives. And then ke ngoku kubonwe ubana ngubani lo unetyala owenze lento. Good afternoon PCM TV and the residents of the PCM. Yeah, this is to report on the Breitbach secondary school case where a child was removed from school without a fair trial on the allegations and without a notice. We confirm that the child is back to school now and they are going to start all the processes from afresh and investigate and find who actually sent pictures to the social media. Thank you very much for your assistance, PCM TV. All the best.